Qu'est-ce qui fait coin-coin sous la mer? On plonge pour découvrir ça. Dans les années 60, des scientifiques ont enregistré un son étrange dans les eaux de l'Antarctique. Ils l'ont appelé le biocanard. Pendant des années, on a cru que c'était une machine. Eh bien, figurez-vous que ça vient en fait des petits rorquals. Mais le plus étonnant, c'est qu'on ne sait toujours pas pourquoi ils font ce bruit. L'océan est rempli de mystères, et ce son canardesque en est un parfait exemple.